tlemmast d usamar n tmurt. 88.4 deg umalu n tmurt. Rradyu tis snat. Tikli ar zdat. Reḍleɣ-d lḥeqq n rrekba, kemmleɣ i ṭṭlaba, llant-iyi ula d timɣarin. Annaɣ ya Rebbi ɛǧaba, aql-aɣ nebbehba, ay turiḍ deg twenziwin. Lfiraq di lmut yecba, yeɣḍel-d rrehba, ad neǧǧ leḥbab d lwaldin. Mi lḥeqq n rrekba yewweḍ, mazal daɣ tayeḍ, amek ara nezger akkin? Ḍelben-d acḥal d lkaɣeḍ, ay ixef ad tḍebbreḍ, ɛeddi sya ternuḍ syin. Nḍebber-iten-id mi ten-id-nelqeḍ, ay ul ad tṣebreḍ, d abrid ɣer tmurt ur nessin. Azul, mselxir merra fell-awen. I tikkelt nniḍen, i kenwi ad d-iqqimen yid-neɣ tameddit-agi. Mazal-aneɣ akked yiwen unaẓur meqqren. Ferḥeɣ aṭas, aṭas, axaṭer s zzux, s zzux meqqren ay iliɣ akka yid-s nekkini, axaṭer d yiwen i yefkan akk tudert-is, i d-yefkan akk ayen yezmer, ama i ṛṛadyu, ama i ṛṛadyu tis snat, ama i ccna, ama ayen akk, anda tɛeddaḍ a Dda Kamal ad teẓraḍ Lyasmin d Lɛember, akka. Uɣeɣ abrid i ḥemmleɣ, yeɛni yeɛjeb-iyi aṭas. Ur cukkeɣ, yeɛni ur ɣliḍeɣ ara. Ḥemmleɣ aṭas ayen yelhan, u ncallah ad xedmeɣ ala ayen yelhan. S teɣzi n leɛmer-ik, s teɣzi n leɛmer-ik. Ass-agi, axaṭer ur nezmir ara ad s-nini i unaẓur acḥal n tezlatin i tesɛiḍ, meɛna ẓriɣ d akken aṭas n tezlatin i umi tecfiḍ ara. La, mačči ur sen-cfiɣ ara, cfiɣ-asent, axaṭer llant tezlatin i ɣennan akk medden aṭas, u llant, xedmeɣ les chansons d'opérette, aṭas i yellan. Aṭas i txedmeḍ, ma tmuqleḍ les opérettes, les chansons yettwaɣennan merra, nezmer ad d-iniɣ ya 2000. Akkenni. Yella yiwen usenfar meqqren, a Dda Kamal, ad d-ileḥḥun, ad d-ilal yiwen usenfar n tira, n tektabt, d adlis ara yettheggi, ara tettheggim jmiɛ, kečč akked Ɛebdelqader Ben Deɛmac. Ur ẓriɣ, je vais pas citer anwa akked ara s-xedmeɣ. Nekkni, l'exclusivité. Maɛlic, Ɛebdelqader d ḥbibi, yeɛni, nettemɛawan, y a pas de problème. Aṭas ayagi, yeɛni, i yeṭṭalaben ad ketbeɣ, kul ma as-ɣreɣ, ttafeɣ-d wa lḥaǧa ara beddleɣ, ur ḥemmleɣ ara ad ɣelḍeɣ. Ḍemɛeɣ tura ma ad tt-id-fkeɣ, ma ad tt-fkeɣ i medden, ur d-iqqar ara yiwen dagi yeɣleḍ, dagi yessexṣer. Akka, d tidet, d amezruy, d amezruy. Dagi nettnadi ayen yelhan. D amezruy, akka. Ur neḍmeɛ ad nemlil ayen yelhan. Akka. Yella yiwen n ṣṣut, a Dda Kamal, zemreɣ ad d-iniɣ kečč i t-id-islulen. Xas ilul-d yakan, wagi d ṣṣut n Nura, fell-as yeɛfu Rebbi, ass-agi nettarra-yas tajmilt meqqren i wayen akk i tecna, i wayen akk i texdem ula d nettat, axaṭer d yiwen n ṣṣut icebḥen, d yiwen i d-ifkan, ccna azzayri s umata, yernu tcebbeḥ tamurt-nneɣ di berra. Tewwi yakan un disque d'or deg iseggasen-nni n 70. Tajmilt-ik meqqret, xaṭer mačči kan ḥala Nura ɣef wacu ara d-nuɣal, aṭas inaẓuren i d-tesluleḍ, umi tesluleḍ-ten-id i ccna n teqbaylit, u Nura gar-asen. Ad d-nsel i yiwet n tezlit uqbel ad d-nuɣal ar ɣur-s. D yemma-s n warraw-iw. Akka. Ɛmiruc d argaz meqqren i d-ifkan tudert-is i tmurt, i wakken ass-a ad nzux wa nidir i tmunent-nneɣ i Lezzayer. U tajmilt meqqren daɣen i Nura, d yiwen n ṣṣut icebḥen aṭas, aṭas, d yiwen n ṣṣut i yefkan, i d-iwwin aṭas, aṭas i icebbḥen tamurt-nneɣ, u tajmilt meqqren a Dda Kamal i keččini. Xas d yemma-s n warraw-ik, d yiwet i d-icerken akk tudert yid-k, meɛna daɣen d yiwet n tnaẓurt meqqren ula d nettat. Ula d nettat texdem aṭas, aṭas, tḥemmel tamurt n Lezzayer, tecna Lezzayer, ccerq, lɣerb, u cukkeɣ ḥaca ayen yelhan ay tecna, u tcebbeḥ tamurt n Lezzayer, xuṣuṣ mi ara neffeɣ ɣer berra. Akka, aṭas i tecna s waṭas n tutlayin, daɣenni, akka t-id-nniɣ, tefka ṣṣut-is, meɛna tefka-t akk i tmurt-nneɣ, aṭas i tecna, tamurt n Leqbayel, aṭas daɣenni, yiwet n temsalt nniḍen daɣenni, Dda Kamal, akka i t-id-nniɣ seg llina, wigad i ɣ-d-iḍefren ar tura, terẓiḍ aṭas les tabous. Yeɛni aṭas n leqyud i terẓiḍ, ma d-nini di tudert-ik akk n ccna, tamezwarut, tagi n ccna, axaṭer si zik ccna n urgaz ur ilaq ara, ama d tawacult, ama d tafamilt, ama d taddart, terẓiḍ yiwen n lqid nniḍen daɣen, d akken tewwiḍ tameṭṭut-ik ar ccna, yernu aṭas n les duos i txedmem. Mačči tura, nniɣ-am mmi-s n wedrar, ḥemmleɣ adrar-iw, ḥemmleɣ taddart-iw, ḥemmleɣ lfamilya-inu. Mi d-ufiɣ iman-iw di tlemmast-agi, ugadeɣ axaṭer ẓriɣ aṭas ur nḥemmel ara ayagi. Bac akken ur ttxaqen ara, ur yi-d-ttafen ara lɛib ṣḥab taddart-iw, beddleɣ isem i iman-iw. Fi ɛuḍ Zgan Lɛerbi, uɣaleɣ Kamal Ḥemmadi. Akka. Tesliḍ? U Nura, nemlal di, tusa-d ad teḥfeḍ lfen, kda, yessemlal-aɣ lmektub, tuɣal d yemma-s n warraw-iw. Lakin meqbel, twala-yi-d, tuɣal tḥemmel la famille-inu. Nettat mačči di tmurt n Leqbayel i d-tekker. Bac akken ad tessefreḥ, xaṭer mi nekcem Fransa, nufa-d akk arrac-nni n taddart-nneɣ d lmujahidin, u imir netta tesɛa un disque yettɛeddi di jukebox. Alors, ma s-qqaren a Nura, lmusiqa nefhem-itt, ma imeslayen-im, tenna-k ilaq arraw n taddart-agi ad ten-sferḥeɣ. Alors, nekkini, j'ai fait pour leur faire plaisir, ketbeɣ-as une petite chansonnette akken, nexdem-itt i Radio Paris. Tuɣal tettɛeddi-d, mbeɛd les maisons de disques ḍelben-tt-id, u xedmeɣ-as un petit dictionnaire. Akka, wagi d aɣrum, kda, wagi d kda, wagi da, u ad teqqim deg yiḍ, ad tettqarab. Alors, ma nemlil arrac-nneɣ, nella, ma tna fell-as yeɛfu Rebbi, Lɛerbi Idris Mud Amjahed, akkin At Lbaca, d imjahed, lɛibad lɛali, as-tini akli sa yestaɣ taqbaylit. As-d-tini kda, as-d-ɣer, as-tini amek akka, as-segmi-tt akka. Au bout d'une année, tuɣal, mbeɛd, comme xeddmeɣ riwayat di Radio Paris aṭas, xedmeɣ yiwet l'émission n Lickas kul ass. As-xedmeɣ les petits rôles, ad nurar nekkini, Saɛdawi d Rezqi Nabti. Alors, des petits rôles, mbeɛd à la longue, au bout d'une année, kul tameddit tettemlili warrac-nni, tuɣal thedder taqbaylit am nekkni, am yessetma. Nessarem-as ṛṛeḥma, meɛna ayen d-teǧǧa ur iruḥ ara, d agerruj meqqren i tecna daɣen-nni. Na, mi tebda tura nettat, mi tekcem aṭas di lfen-agi, la maison-nni yettseǧǧilen tleḥḥu aṭas. Ihi, nɛac cwiṭ di Lezzayer, mbeɛd nuɣal nɛac di Fransa, ttasen-d les compositeurs n Lmerruk, n Tunes, kda, ma ad d-yas yiwen, ad s-yini Nura lḥala d lḥaǧa, s ṣṣeḥḥa, lakin nekkini tazzayrit, ad ɣenniɣ tazzayrit. Imi ara ɣenniɣ nnuɣa nniḍen, wara iɣennin deg umkan-iw tazzayrit. Alors, nettat tḥemmel ad tɣenni tazzayrit, ad tɣenna tawehranit, taqbaylit, tacawit, kda, axaṭer tdewwer-d merra i tmurt n Lezzayer. Akka. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, yiwet n tnaẓurt meqqret s wazal-is ula d nettat, aṭas i d-tefka. Tanemmirt-ik d tameqqrant a Dda Kamal, axaṭer teslalayeḍ-d, tesluleḍ-d aṭas i ccna, inaẓuren, tnaẓurin. D wagi umi nezmer ad d-nini, tezwareḍ-d deg uxxam, i wakken ad txedmeḍ adlis, i wakken ad txedmeḍ tutlayt-ik, ad txedmeḍ idlisen-inek. Tanemmirt-ik d tameqqrant. A Dda Kamal, llan kra isawalen, isawalen n tilifun, yella yid-neɣ, Mreḥba yes-sen. Dda Kamal, xemmel lkask-inek a Dda Kamal. Ayt Mɛemmer Ɛumar, azul fell-ak. Azul a Wrida. Ɛeslama-inek. Azul fell-awen, azul fell-awen. Azul fell-ak, Ayt Mɛemmer Ɛumer, ɛeslama-inek. Ɛeslama u merḥba yes-k. D lǧiran deg wakal, nekkini Ɛumer Ayt Mɛemmer, la famille n At Mɛemmer, deg At Mislayen, a Dda Kamal. Am lǧiran, At Mislayen, d leḥbab-nneɣ. D leḥbab, d iḍulan, tasa d iḍulan, meɛlum, meɛlum. Akka. U daɣen d yiwen unaẓur ula d netta, s wazal-is, Ayt Mɛemmer Ɛumer, taɛekkazt i umellulen. Allah ibarek. D'abord, asmi i d-usan lɛesker, ssufɣen At Mislayen seg yexxamen-nsen. Aṭas n les familles i d-yusan, i d-yusan zedɣen di lḥara-nneɣ. D'abord, le chanteur-nni yuɣalen isɣen s yisem Ayt Mislayen, ɣur lḥara-nneɣ i zedɣen. Ɛeslama-inek, Ayt Mɛemmer Ɛumer. Allah yesselmek. Tura, semḥet-iyi kan, xaṭer yeṭṭef-iyi ṭṭrak asmi qeddmeɣ s amikru ass amezwaru. Ass-agi, daɣen tura kan, yeṭṭef-iyi ṭṭrak imi ad hedreɣ d Dda Kamal. Merḥba yes-k. Ɛeslama-inek, ɛeslama-inek. Allah yesselmek. Dda Kamal, mi teqqareḍ ɣef tlalit ifennanen, yeslal-d ifennanen ur ten-yessin, ur yeqqim yid-sen. Indirectement. S lefḍel l'antenne radio, s la radio, d wasmi yettɛeddayen, wayen ixeddem di la télévision, et cetera. Eh ben, aṭas ifennanen i d-iḥefḍen fell-as, i d-ilulen seg wayen ixeddem, u netta ur ten-yessin, ur t-ssinen nitni, ur qqimen yid-s. Ifennanen-agi, amezwaru d nekkini. Lliɣ ttabaɛeɣ aṭas, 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 aṭas. Meẓẓiyeɣ di leɛmer, nnuba n isefra, lesrar n ddunit. Lesrar n ddunit. Lesrar n ddunit-agi, tadwilt-nni ur tt-zeggileɣ ara. Ad d-ffɣeɣ di lakul, lliɣ imir-nni qqareɣ di Tezmalt, ad d-ffɣeɣ di lakul, tazzla s axxam. Ur ttarraɣ la akka wala akka, ad ceɛleɣ ṛṛadyu, ad sleɣ i Dda Kamal, lesrar n ddunit. Lesrar n ddunit. Dɣa ula cfiɣ, ula d l'indicatif-nni d Nura, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, i tt-id-ixedmen. Nnuba-nni teqqim 18 n sna. Allah ibarek. Axaṭer asmi bdiɣ, bdiɣ di Lezzayer, mbeɛd mektub yewwi-aɣ, ɛaceɣ cwiṭ di Fransa, xedmeɣ di Radio Paris, xedmeɣ s waḥed 3 snin di Radio Paris, mbeɛd mi d-uɣaleɣ ɣer dagi, ɛawdeɣ-as di Radio Lezzayer, en tout, l'émission, nnuba-nni tdum 18 n sna. A Dda Kamal, ad tesleḍ di lkask-nni-inek abruy n tezlit n Ayt Mɛemmer Ɛumer, a taɛekkazt-iw mellulen. Taɛekkazt-iw mellulen, telliḍ-iyi d ṭṭerjman, ɣur-i win i d-imuqlen, temliḍ-as deg-i yellan. Taɛekkazt-iw mellulen, telliḍ-iyi d ṭṭerjman, ɣur-i win i d-imuqlen, temliḍ-as deg-i yellan. Taɛekkazt-iw mellulen, yecban lqima n wallen. Taɛekkazt-iw mellulen, yecban lqima n wallen. Temliḍ-iyi iberdan. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Samia. Tanemmirt, tanemmirt. Ad k-iṣeḥḥi Rebbi, d taɣect yelhan, taɣect yesɛan sujet yelha. Xaṭer akka i yella lḥal, ɛla xaṭer tura nekkini uɣaleɣ non-voyant, à l'âge de 20 ans, yusa-yi-d yiwet ssebba i d-yerran ur ttwaliɣ ara. Ur tettwaliḍ ara s wallen, lakin tettwaliḍ s wul-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-iɛuzz Rebbi. Ṣafi, taɣect-agi xedmeɣ-tt ilmend, ahan twalaḍ ifennanen wa iɣenna, keččini tɣennaḍ f lɛud. Akka, kul yiwen ɣef acu iɣenna, d tidet. Lɛud, wa iɣenna f lɛud, wa f tgiṭart, wa lḥaṣun. Nekkini xtareɣ ɣef tɛekkazt-iw. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Samḥ-iyi, aṭas ifennanen, ad tezwireḍ Si Ɛebderreḥman Leɛla yemmuten commandant de la LN. Yekteb-as taɣect i Ɛebderreḥman Ɛaziz, di lweqt-is Ɛebderreḥman Ɛaziz d Rossignol, ulac wi isemma-yas Ncudet Leɛma. Taɣect-nni n Ɛebderreḥman Ɛaziz ad d-ifesser kullec. Akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Axaṭer ur tettwaliḍ ara s wallen-ik, tettwaliḍ s wul-ik. S wul-ik. Yernu ayen akk yexdem di ccna yecbeḥ aṭas, aṭas. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ayen akk i yesɛan azal ar ɣur-i ḥefḍeɣ asefru fell-ak a Dda Kamal. Ad k-ihenna Rebbi. Txeddmeḍ asefru, lketṛa n teswiɛin, lkesra deg isefra-inek, lqafya-nsen s lḥerf. I tura acimi s-qqaren isefra? Tella la prose, tella la prose. Tenwin, mačči s tenwin kan, s lḥerf. Tura anda llant timura izemren ad kritikin. Xaṭer tella la prose, tu es libre, mais la poésie tesɛa ses règles. Tesɛa lqafya-ines, muqel tura ccuɛara, que ce soit les, ma teɣreḍ, ad tafeḍ, illa yiwen isewla, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ mačči akka. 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 Ma tebɣiḍ, ad d-ɛerḍeɣ yiwen n lbit usefru-inu, ad twaliḍ belli yedda ɣef lqafya-agi s lḥerf. Wezzilit, ma ruḥ, ruḥ. Ay ul i yezdeɣ uɣilif, berka si leḥzen kkes urfan. Ddunit la k-d-tettweṣṣif, Rebbi ur tufiḍ i s-yexfan. Eḍs ulammer i lmend n nnif, ini lehmum d ayen kfan. Beɛd ccetwa, kra ssifif s lehwa, s wedfel, lehwa d igerfan. Tafsut, lhawa tixfif, ad d-banen ijeǧǧigen fsan, s kra n win yellan di lḥif, ncallah ad d-yeggri di leḥsan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad k-iṣeḥḥa Rebbi, d ayen iweznen, d ayen ilhan. Tanemmirt. Ma k-isla akkagi yiwen ad iẓer belli teẓriḍ d acu d lqafya, lmizan n lqafya, acḥal n syllabes i yellan, acḥal n kda. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u kemmel deg ubrid-ik. Xaṭer, semmeḥ-iyi, Kamal, ur tettuɣ ara ad s-rreɣ daɣen tajmilt i Si Lḥusin Waɛrab. C'est un grand monsieur. Aṭas i d-ḥefḍeɣ fell-as. U ṣṣut-is yelha. Même mi ara d-ihedder, ṣṣut-is yelha aṭas, fell-as yeɛfu Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. U barakallahu fik, ad iṭewwel Rebbi di leɛmer-ik, mazal neḥwaǧ-ik. Ncallah Rebbi ad tessiwḍeḍ lebɣi deg wul-ik alamma d dqiqa taneggarut. Merḥba yes-k a gma. Kečč n At Mislayen, u yella yiwen uqcic n At Mislayen, xedmeɣ-as aṭas n tuɣac, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Yidir At Ḥebbuc, ih. Meqqar At Mislayen. Xedmeɣ-as aṭas n tuɣac, u d aqcic lɛali, ad fell-as yeɛfu yerḥem. U kemmel deg ubrid-ik, yelha wayen ad txedmeḍ, ṣṣut-ik yelha, imeslayen-ik lhan, neḍmeɛ ad llint tewwura, ad k-slen medden, u ad k-ḥemmlen. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt Ayt Mɛemmer Ɛumer, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Dda Kamal, aṭas inaẓuren imeqqranen d ismawen daɣen d imeqqranen, xaṭer tella yiwet n tezlit d yiwen unaẓur, Lḥaǧ Muḥemmed Lɛenqa, a mmi ɛzizen, d yiwet n tezlit teffeɣ akkin, teffeɣ akkin, temmucaɛ mliḥ, yernu d yiwet n lxedma i txedmeḍ deg-s, d agerruj meqqren. Tugi ad temmet tezlit-agi. Ayen ixdem akk Lɛenqa d ayen yelhan. Tagi ula netta ketbeɣ-tt lliɣ mecṭuḥeɣ. Yernu meẓẓiyeḍ, he, meẓẓiyeḍ, 18 iseggasen. Asmi i d-yeḍleb, axaṭer 17, 18 iseggasen, akken. Akken i waḥed 17, 18. Imir-nni xeddmeɣ yiwet l'émission, semmaɣ-as Poème et Mélodie. Nekk d Madame Lɛesli, ma tedda ara yid-s, ad ttsellimeɣ fell-as. Texdem-itt nekk yid-s. Alors nniɣ-as, xaṭer dayem ttbeddileɣ, ḥemmleɣ ad beddleɣ. Ad ddmeɣ une chanson, Sliman Ɛazem, neɣ n Ɛlawa Zerruqi, neɣ Ḥesnawi, sur le même sujet, ad d-ketbeɣ isefra, ad ten-id-ɣreɣ, u ad sɛeddiɣ taɣect. U nekkini imir n Lɛenqa, mi ara neffeɣ si studio-nni, ad d-ikcem l'orchestre-nni s-ixeddem. Yesla-yi-d yiwwas, yumayen, yenna-k isefra-agi, isefra d-qqareɣ, wi ten-ilan? Nniɣ-as inu. Yenna-k akkagi meẓẓiyeḍ, iruḥ. Ddurt nniḍen yuɣal-d. Daɣen ɣriɣ-d isefra-nni, yenna-k a mmi, tu es sûr isefra-agi inek? Nniɣ-as oui. Yenna-k lukan ad k-d-fkeɣ un sujet, ad d-tketbeḍ fell-as, nniɣ-as oui. Yenna-k ma tessneḍ i taɣect-nni n Mustafa Abi Abi, nniɣ-as sɛiɣ disque deg uxxam, c'est vrai. Yenna-k yefk-d leǧwab. Iruḥ. Ddurt nniḍen, yewweḍ-d, nekk ad ttergigiɣ. Wwiɣ-as-d la chanson tfuk. Yeɣra-yi-tt-id, ɣriɣ-as-tt-id. Yenna-k ɛawed-as-d, ɛawdeɣ-as-d, iḍebbeq-itt, yuqem-itt la petite poche, ixdem-iyi-d akka, yenna-k kečč ad iḍul ubrid-ik. Mais malheureusement, taɣect mi tt-iɣenna, la conclusion, ulac-itt di disque, mais tella di lɣenya. Teqqar ul-iw fell-ak yettfafa, ketrent fell-as tlufa, terziḍ fell-i di tnafa, tesmeḍ-iyi imeṭṭawen, ya rrbeḥ-iw s Lmeṣṭafa, a lexyar deg ismawen. yal tikkelt, imdanen yakk, yeɛni, di ddunit merra, nettuɣal neqqar la nostalgie n uqdim. Akka, xaṭer ama d tamedyazt, ama d lmusiqa, mi ara tesleḍ akkagi i Lḥaǧ Lɛenqa, ad tesleḍ daɣen i Buǧemɛa Lɛenqis, d waṭas, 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 xaṭer Dda Kamal, Buǧemɛa, semmeḥ-iyi, Buǧemɛa, aṭas n tuɣac i txedmeḍ s teqbaylit, sebɛa neɣ tmanya tuɣac. Akkenni, aṭas, aṭas i txedmeḍ. Mačči d yiwen, aṭas, ugadeɣ ad ɛerqeɣ, neɣ ugadeɣ ad nettu kra inaẓuren, axaṭer mi ara tmuqleḍ, aṭas i txedmeḍ, ama d Mulud Ḥabib, d Ḥamid Lwegrani, Meṣbaḥ Ibrahim, Ɛebdelqader Fetḥi, Yusef Abǧawi, Saɛdawi Ṣalaḥ, Icreq yiṭij, yuli wass. Ma aṭas, presque tuɣac n teqbaylit n Ṣalaḥ merra inu. Akka. Yernu tinna ɣef timunent n tmurt. La, la, nɣenni s asmi nxeddem Ɛmiruc-agi, ass n cessez-le-feu, ifuk leslam di cessez-le-feu, ixerḍa-ya i iɛeddan, ad txedmeḍ yiwet taɣect am tagi, kan wala lḥebs. Imir-nni, une semaine après, ttwasejlent akk tuɣac-agi. Ɛmiruc, tamurt-nneɣ tura teḥya, tamurt n Lezzayer, aṭas. Aṭas, aṭas. Ǧamal Ɛellam, Ǧamal, Ǧawhara, akka, Ifirelles. Ad yuɣal Ifirelles, akka. Ur ntettu ara daɣen Ayt Mislayen, Ayt Mislayen, Ḥnifa. Ḥnifa, aṭas n tuɣac i txedmeḍ. Muḥend Uzeggan daɣen. Muḥend Uzeggan, aṭas. Nniɣ-am kter 100 iɣennayen i xedmeɣ tuɣac. Aṭas, aṭas, kter n 100. Mi ara nmuqel, wagi ahat s teqbaylit kan, ur nettu ara d akken txedmeḍ daɣen s taɛrabt daɣen i waṭas, i waṭas daɣen inaẓuren. Nxuleḍ tura lliɣ d aɣrib di Fransa. Ttasen-d ifennanen si Tunes, si Lmerruk, alors sɛiɣ zzher des chanteurs yesɛan lqima imetlen, xedmeɣ-as i Smaɛil Ḥmed une chanson, tuɣal succès de l'année, xedmeɣ-as i David Ḥenna, d Gabi Ḥenna d alubnani, xedmeɣ-as i Dikra, une chanteuse tunisienne, temmut, fell-as yeɛfu Rebbi, c'était un rossignol. C'est-à-dire, mačči win i ak-d-iḍelben taɣect, ad tt-id-tawiḍ d nekk wayen kan s-id-usiḍ. D ifennanen, win yetturaren taẓuri ur tesɛi ara tilas, afennan d afennan, nxeddem akken. Ad tafeḍ l'orchestre-agi nettseǧǧil, illa utunsi, illa umerruki, illa uǧazayri, tiwal llan icerqiyen, akkagi. Yiwen unaẓur daɣen s wazal-is, Dda Kamal, hat d yiwen i yellan di tmurt, i iruḥen syagi si tmurt n Lezzayer, wagi d Yidir, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Hat ussan-agi kan, ad nekkes, ad d-nesmekti lmut-is, xaṭer yewweḍ leɛfu Rebbi, ad d-nini tecleqf-it lmut, xas akken yeǧǧa-d agerruj meqqren, yewwi-d abrid ur d-wwin ara wiyaḍ. Yewwi-d abrid, wagi d Yidir. Yidir, ad nsel yiwet n extrait deg yiwet n tezlit icebḥen aṭas, aṭas, Adrar-iw, xersum d le fond, Samiya xman-aɣ-tt-id d le fond. Dda Kamal, keččini, ẓriɣ d akken aṭas i txulḍeḍ, aṭas i tɛedlem dihinna di tmurt n Fransa. Yidir? Yidir. Ala, Yidir, ssneɣ-t dagi di Lezzayer, mi yella ixeddem, yeqqar, u ixeddem akk l'émission-nni netta d Ɛebdelmajid Bali, u xeddmeɣ l'émission-inu musicale si radio. Ya, ssaɛdeɣ-t plusieurs fois. Mbeɛd, après, iɣenna Baba Inuba, ssaɛda-yi-tt-id Majid Bali kul ass. Uɣalen ṭalaben-tt-id medden. Yusa-d ɣur-i, yenna-k a Kamal, voilà, yenna-k, tura sɛiɣ taɣect-agi, bɣiɣ ad tt-xedmeɣ d aḍebsi. Yenna-k, nniɣ-as, ben, yeshel lḥal. Alors, yewwi-d la bobine, wwiɣ-t à la maison Nujum Lfen imiren. Nniɣ-as, voilà, kda, yesla-yas Ɛebbas déjà, bdan ad tt-id-ṭalaben medden. Dɣa yenna-yas winna, ṣaḥa, c'est formidable, tura melmi k-ihwa, ad d-nawi l'orchestre, yenna-yas ur d-ttawiḍ ara l'orchestre. Yenna-yas ad teqqim akka. Winna yenna-yas ala keččini weḥd-k, yenna-yas non. Tura ma yella tebɣiḍ ad d-tessufɣeḍ adisque-agi, nekk ur s-ttawiḍ ara s l'orchestre. D wayeḍ yenna-yas nekkini s l'orchestre ma ur s-ttawiɣ ara. Dɣa neffeɣ-d bqa ɛla xir, dɣa nleḥḥu deg ubrid ar Ḥesba n Buɛli, am akken iɣaḍ-it lḥal. Imi winna yenna-yas nekk ur ttawiɣ. Nniɣ-as, ya Yidir, les maisons de disques yellan dagi ssneɣ-ten merra, wid n Fransa ssneɣ-ten merra, aya nali ɣur Lwazis. Dɣa nuli-d ddruj-nni la Rioche, kda, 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 nufa-d Si Ɛebdelqader Lwazis, mi ara d-nsellem fell-as, Si Ɛebdelqader kda, nniɣ-as aqcic-nni fi k-d-nniɣ yiwwas yelha, ata yella da. Ah bon, ṣaḥa, efk-d la bobine, yesla-yas, dɣa ulin ɣer lbiru qeṣṣren, yessufeɣ-itt-id Lwazis, Lwazir yexdem, axaṭer yesɛa axxam dagi, yesɛa axxam di Fransa, yexdem-as la publicité tameqqrant, et tuɣal la chanson. Akka ad isgunfu daɣen di talwit ula d netta, yeǧǧa-d agerruj meqqren, axaṭer issufeɣ tizlit akkin i lebḥer. Mačči, axaṭer tura tezwar-it tezlit ar dihinna, mbeɛd yessemɣar xas s ttawilat mecṭuḥit, meɛna yewwi aḥiḥa-nni n teqbaylit daɣen ula d netta. Mais la force n Yidir, c'est que yewwi ccbaḥa-nni, xaṭer zik nekni nufa-d urar lxalat, ma txedmeḍ les musiques cceɛbi urar lxalat, la ttaḍsan fell-ak. Alors nebɣa ad nɣenni am Imaṣriyen, nebɣa ad nɣenni am Iṛumyen, nebɣa. Yidir di teqbaylit yeṭṭef l'âme-nni n temɣarin, ṛṛuḥ n Leqbayel. Alors netta iɣenna ṛṛuḥ n teqbaylit-nni s wayen yelhan. Mbeɛd ma txedmeḍ ayen yelhan, pour les Occidentaux, les Orientaux, yettsemma d ajdid. Yeɛjeb-asen, u netta yexdem-it akken igerrez. Ihi ayen yexdem Yidir jusqu'à présent ur t-yexdim yiwen. Yessufeɣ taɣect n teqbaylit, tɛedda ɣer ccerq, tɛedda ɣer lɣerb, u lḥemdullah tgerrez. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nettarra s wurfan mi nɣil deg-s ddwa ḥellu.